Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Breaking news, aijja Mongolbar, 3 tarík Jun, 2025. Bangladesh Cox's Bazar modde héndilla furan military chief ziba Singha Muhammad Rashid Khanore Cox's Bazar elakar OC Hindu Pradip edde 2 lombor OC Lekot Ali loi miliyóna híbar sáñti dazonor uore foijjonto héndilla noiya mabola di military chief Singhare kotole amodde kún gorí mari félaiye ziba 2020 13 tarík Disemboror modde héndilla 15 zon fulicolla buli moddima kúille híbar familir torfóttun. Alhamdulillah, Bangladesh Cox's Bazar adalotor hotá hoiya zimmadar Mister Muhammad Rahman edde Mister Hussainor torfóttun Bangladecor Cox's Bazar adalotor torfóttun dui zonore motor sázar hókum goijjé dé, ér bútore 1 lombor modde Hindu OC Pradipore edde héndilla 2 lombor OC zimmadar Lekot Ali ítarare motor fáñcir sázar hókum goijjé, ar só zonore zindigilla ziyólor hókum goijjé dé yián zana giyé. Ítarar fulic inor nam dóijje dé ér bútore Rubel Sharma, Sagar Dip, Muhammad Ayaz, Muhammad Amin, Muhammad Uddin, ítaralla buli motor sáza, ar hítarare héndilla adalotor torfóttun 50,000 uore foijjonto ekzonor fisé zoribana fain maijjé dé yián zana giyé. Ítara Bangladecor Cox's Bazar area de fura Bangladecor bútore héndilla óiya noiya mozlum ókkolore beca beci noiya mabola di thiañ foicá ókkol beca beci lutfat goijjé, héndilla bekusur manúic ókkolore kún gorí mari félaiye, héndilla maa boinaindor uore beca beci izzot loiyóna kélaiye, ziba niki Hindu OC Pradip edde ziba Lekot Ali edde íbare sáñti ókkole. Alhamdulillah, Bangladecor hókumote adalotor torfóttun fáisala gorí taralla motor sázar hókum goijjé dé yiánore fura Bangladecor manúic ókkol beca beci kúci dé ar beca beci yiánore sóiyi bisar gorón zoruri buliyó hoiyé. Ude Bangladecor maincóre no, Bangladecor bútottun héndilla elakar manúic ókkolo beca beci sinta dé, Myanmar Arkan State or bútottun zulum háiyóna Bangladec Cox's Bazar kemor bútore toitta fori asé dé héndilla Rohingya mozlum ókkoloreyó beca beci zulum goijjé, héndilla maa boinaindor izzot loi kélaiye, óiya noiya mabola di beci Rohingya ókkolore kún gorí mari félaiye, beca beci Rohingya ókkolore ziyólor modde fosaiye, ziba Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor modde. E Rohingya ókkolore kotole amodde Bangladecire maijjé dé mabolar uore adiya adalotor torfóttun héndilla furan military chief Singha Muhammad Rashidor uore sóiyi bisarore faibolla buli dui zonore motor sázar hókum goijjé. Yián óiye dé Bangladec report. Fura Bangladecor bútore beca beci mochúr ziba Jamati Islam hoóde party siyasi dol íbare ziba furan Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor thaimor modde honó bútor modde hissá loi no faribálla, honó siyasi kodom di no faribálla buli hámicálla Awami Leagueor torfóttun ban goijjíl dé héndilla Jamati Islamor zimmadar ziba ATM Islamore héndilla íbar party ókkolore mumikká 2025, 2026 or modde zonor modde héndilla decór razar Prime Minister bút goríbo dé híbar modde hissá loi zai faribó buliyó Bangladecor adalot Supreme Court or torfóttun elan goijjé, ziyán ekkán Jamati Islamolla ekkán beca beci kúcir hóbor buliyó fura Bangladecor decóitta ókkole Jamati Islam hoóde íba uggúa sobsete beca beci dhoóñr party dé híyanolla buli na mumikká Jamator bútor modde hissá loi mukabela gorí zai faribó buliyó hoiyé. Lamba thaim foijjonto Awami League ban goijjíl dé héndilla party íbare abbar cúzuk diyé dé híyanor uore Jamati Islamor zimmadar Islamor torfóttun beca beci Bangladecor hókumotor edde Bangladecor pablik ókkoloreyó beca beci kúcir mubarek zanai dé híyanor fúañtira. Mumikká 2025 edde 2026 or Disemboror edde héndilla zonor modde decór Prime Minister razar bút gorí zaibolla razi robot óiye buliyó hoiyé. Yián óiye dé Dhaka report. Bormar bútore NUG, National Unity Government, PDF, People Defense Force edde military hélaf hátiyar dóijje dé dai ókkole mumikká hom thaimor bútore military re hótom gorí zaibolla buli decóitta ókkolore húñciyari diyé dé híyanor fúañtira hondinot hotúnor modde hámla goríbo híyan thaim nodileyó mumikká thaim hañsé aiccé buliyó NUG r minister edde héndilla Bormar bútore hátiyar dóijje dé daiye elan goijjé dé hálot. Héndilla Yangon edde Nemenle edde Neiperor elakar modde furan military chief ókkol asé de hítarar family ókkolore beca beci hámla ókkol gorí aiyé de hálot loina. Héndilla furan military chief Tenzin lóti cúru gorí Michaelor héndilla military chief ókkolor dai ókkolot beca beci zaga lariyéna oinno honíkka hoói no fare de héndilla zagar modde fulic ókkol, military ókkol keraya loiyéna hátiyar loi gíra diyéna táke de héndilla beca beci asé de híyanor fúañtila. Hom thaimor hom dinor bútore muúmikka military ókkolore hótom goríbolla buli decóitta ókkolore asé de saman loina modot goríbolla de decóitta ókkolottún beca beci diyan dibolla yó aros goijjé. Military thaim hañsé aiccé buli yó PDF edde NUG torfóttuno elan. Yián óiye de PDF report. Alhamdulillah, onora beggúnore cúkuriya. Arakan Times Media team or torfóttun hóborore sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla entezar goróiya, onora beggúnore dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.